Айӑплисене вӑхӑтра тупса палӑртмалла та явап тыттармалла. Раҫҫейри регионсенче кӑҫал саккуна пӑсса тунӑ 15 000 ӑпӑр-тапӑр купине тӗпленӗ. Нумайӑшне волонтерсем тата халӑх фрончӗн хастарӗсем пулӑшнипе асӑрханӑ. Чӑваш Енре те экотӗрӗслев ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫутҫанталӑка сыхлассипе ҫыхӑннӑ саккунсене пурнӑҫланине Чӑваш Енре сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Экологи ҫине алӑ сулнӑ чылай тӗслӗхе тупса палӑртнӑ йӗрке хуралҫисем. Сӑмах май, Ҫӗрпӳ районӗнчи полигона уйрӑмах куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта экотӗрӗслевҫӗсем паянхипе виҫҫӗмӗш хут. Вӗсем Раҫҫей ҫут ҫанталӑк надзорӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсемпе тата ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе пӗрле ӑпӑр-тапӑр турттаракан водительсене тӗрӗслерӗҫ. Руль умӗнче ларакансен докуменчӗсем йӗркеллех. Анчах ҫӳп-ҫап купи пирки кун пек калаймӑн. Каяшсен йывӑрӑшне, радиаци виҫине тӗрӗслемеҫҫӗ. Вӗсем вара йывӑҫсемпе уй-хире самай сиен кӳреҫҫӗ. Кунти ҫитменлӗхсене экотӗрӗслевҫӗсем иртнӗ ҫулах асӑрханӑ. Кун пирки тӳрех ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен министерствине тата Ҫӗрпӳ район администрацине пӗлтернӗ. Халӗ пӗр вырӑнтан тапраннӑ теме те пулать. Ертӳҫӗсем кирлӗ йышӑнусем тунӑ. Ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсем лару-тӑрӑва малашне те сӑнасах тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов.